Seigneur, aujourd'hui, je veux simplement commencer en te remerciant, avant même que les premières pensées ne s'installent dans mon esprit, avant que le bruit du monde ne prenne toute la place. Je m'arrête, je respire, je te cherche. Merci mon Dieu, pour un nouveau matin, pour le souffle qui circule encore dans mes poumons, pour la chance de recommencer, d'essayer encore une fois, d'être plus amour, plus patience, plus lumière. Il y a des jours où se réveiller est facile, mais il y en a d'autres où tout semble lourd avant même que les yeux ne s'ouvrent. Et même ces jours-là, Seigneur, ton amour m'attend au pied du lit. Ta miséricorde me rejoint avant même que je me lève. Comme le dit ta parole, les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne prennent pas fin, elles se renouvellent chaque matin. Lamentation 3, 22 à 23. Et c'est cela qui me soutient. Aujourd'hui, je ne demande pas de réponse, je ne demande pas que tout s'arrange tout de suite. Je te demande seulement d'être avec moi, dans le silence et dans le tumulte, dans le doute et dans la certitude, dans les faux pas et les pas assurés. Parfois, je me perds, Seigneur. Je perds la direction, le rythme, la paix. Mais jamais, jamais je ne veux te perdre de vue. Alors je t'invite, entre dans ce jour avec moi. Assieds-toi à ma table, marche à mes côtés, et même si mes yeux ne te voient pas, fais-moi sentir ta présence dans mon cœur. Renouvelle aujourd'hui, Père, ce qui est fatigué en moi. Touche les zones de mon âme que je n'ose plus regarder, et souffle une vie nouvelle sur mes pensées, mes sentiments, mes paroles. Parle-moi en ce jour. Parle dans la brise, dans le regard de l'autre, dans les petites pauses que j'ignore parfois. Ouvre mes oreilles à ta voix et mon cœur à ta paix. Car c'est seulement en toi que je me sens entier. C'est seulement en toi que je peux vraiment me reposer. Et avant que quoi que ce soit ne commence, avant même de dire bonjour à quiconque, je voulais te dire d'abord bonjour, mon Dieu, je t'aime, reste avec moi. Amen. Père, après la gratitude, il ne me reste que le silence. Ce silence qui naît lorsque l'âme comprend combien elle a encore besoin d'être guérie. Je viens à toi maintenant, non avec des discours préparés, mais avec la vérité de ce que je suis. Limité, fragile, fautif. Je viens avec mon cœur dépouillé de tout masque, sans déguisement, sans défense, sans excuse. Combien de fois je me suis perdu loin de moi-même? Combien de fois j'ai choisi des raccourcis qui semblaient plus faciles, mais qui m'ont éloigné de ta présence? Combien de paroles lancées au vent? Combien de gestes qui ont blessé, même sans intention? Combien de pensées que j'ai cachées, même à moi, mais que ton regard a vues avec clarté? Et malgré tout, Seigneur, tu ne me rejettes pas. Malgré tout, ton amour me rejoint encore. Ta parole me rappelle, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. 1 Jean 1er 9. Alors je me rends. Je ne fuis plus. Je ne cherche plus à justifier l'injustifiable. J'ai péché, Seigneur, en acte, en omission, en pensée, et le plus douloureux n'a pas été de fauter, mais de m'éloigner de toi, alors que je sais que toi, seul, est la source de la vie. Pardonne-moi. Pardonne ma hâte à juger. Pardonne ma lenteur à pardonner. Pardonne quand je me suis installé dans l'orgueil, quand j'ai échangé ta présence contre des distractions vides. Je ne suis meilleur que personne, mais je suis à toi, ton fils, ta fille, et même couvert de marques et de chutes, je choisis encore de revenir. Comme le fils prodigue, je me lève ce matin et je dis « Père, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. » Luc 15, 21. Mais je sais que tu cours à ma rencontre, que tu prépares des vêtements neufs, non par mérite, mais par grâce, et cela me bouleverse, cela me transforme. Seigneur,
Purifie mon cœur, purifie mon esprit. Refais en moi ce que le péché a déformé. Restaure en moi la joie de ton salut. Je ne veux pas seulement être pardonné, je veux être différent. Je veux aimer ce que tu aimes, haïr ce qui te blesse, choisir ce qui te plaît et rejeter ce qui m'éloigne de ton esprit. Donne-moi un cœur brisé qui ne s'endurcit pas devant la vérité. Donne-moi des yeux qui reconnaissent leurs torts et le courage de demander pardon, même lorsque cela fait mal. Je ne veux plus vivre à me justifier. Je veux vivre en me rendant. Je ne veux pas te chercher seulement quand tout va mal. Je veux te chercher parce que je t'aime. Aujourd'hui, je confesse avec toute la sincérité que j'ai en moi. Sans toi, je me perds. Sans toi, je ne suis qu'une coquille vide. Sans toi, même la joie devient vanité. Mais avec toi, même les larmes deviennent des semences, même les chutes deviennent témoignages, même ma honte peut devenir un lieu de guérison. Père, ne cache pas ton visage loin de moi, efface mes transgressions, crée en moi un cœur pur et renouvelle en moi un esprit droit. Psaume 51, 10. Je me repens et je me jette une fois de plus dans tes bras, car je sais, tu es le Dieu qui relève, qui guérit, qui restaure, tu es le Dieu qui m'aime, même quand je me trompe, et c'est cet amour qui me soutient, c'est cet amour qui me ramène. Amen. Seigneur, maintenant que je t'ai remercié, maintenant que j'ai ouvert mon cœur dans le repentir, je te demande, reste avec moi en ce jour qui commence. Je ne sais pas ce qui m'attend. Je ne sais pas qui je vais rencontrer, ce que j'entendrai, ce que je devrai affronter. Mais je sais une chose, si tu marches devant moi, rien ne sera vain. Alors, marche avec moi, protège mes pas, même les plus pressés, guide mes pensées avant qu'ils ne s'égarent. Garde ma langue, Seigneur, que je ne parle pas sur un coup de tête, que je ne blesse pas par distraction, que je sache choisir le silence quand il est sagesse, et le mot juste quand il est amour. Donne-moi de l'équilibre dans mes décisions, dans les petits choix qui semblent routiniers, mais qui façonnent lentement mon chemin. Aujourd'hui, je te confie mon travail, chaque tâche, chaque responsabilité, chaque effort, même les choses qui paraissent de sans importance, transforme-les en offrande. Que mon effort soit digne, mon engagement sincère, mon cœur vrai et mes résultats justes. Délivre-moi, Seigneur, de la vanité de vouloir prouver quelque chose au monde, et accorde-moi la grâce de faire tout pour toi et pour le bien de ceux qui m'entourent. Enlève de moi la précipitation qui me vole la paix et l'anxiété qui me déconnecte de toi. Bénis ma famille, même ceux qui sont loin, même ceux que je ne contacte pas souvent. Prends soin de chacun d'eux, protège-les du mal, éclaire leur chemin, et que l'amour entre nous ne se perde pas, même dans la routine, même dans les éloignements. Donne-moi la sagesse pour être une présence là où elle est nécessaire, et l'humilité pour demander pardon là où j'ai échoué. Seigneur, que je sois aimable aujourd'hui, même lorsque la hâte voudra durcir mes traits, que je sois juste, même quand il serait plus facile de fermer les yeux, que je sois intègre, même quand personne ne regarde. Donne-moi le courage de dire non à ce qui m'éloigne et la force de dire oui à ce qui demande de la foi. Protège ma maison, protège mon esprit, protège ma foi. Préserve-moi des accidents, des distractions dangereuses, des personnes mal intentionnées. Préserve-moi surtout de moi-même quand je serai tenté de m'éloigner du bien. Que je ne t'oublie pas lorsque je serai occupé et que je ne m'éloigne pas lorsque tout semblera aller bien. Apprends-moi à reconnaître ta main dans les détails, dans la porte qui s'ouvre, mais aussi dans celle qui se ferme, dans ce qui réussit et dans ce qui m'enseigne. Dirige mes yeux vers ce qui édifie. Dirige mes oreilles vers ce qui m'approche de toi. Dirige mes pas vers les lieux où je peux être un instrument de ta paix. Que ce jour, Seigneur, je ne cherche pas seulement des bénédictions, mais que j'en sois une. Dans la vie de ceux qui croiseront mon chemin,
même pour quelques instants. Et si je me fatigue, rappelle-moi que je peux revenir me reposer sur ton cœur. Et si je tombe, que le repentir me trouve avant la nuit. Et si je réussis, que je ne sois pas rempli d'orgueil, mais que je te glorifie en silence. Tout ce que je ferai, tout ce que je dirai, tout ce que je planifierai, que ce soit touché par toi. Car je ne veux pas simplement passer cette journée, je veux la vivre avec toi, et qu'à la fin, lorsque je me reposerai à nouveau, je puisse dire avec la paix dans le cœur, c'était difficile, mais je n'étais pas seul, c'était éprouvant, mais le Seigneur m'a soutenu. Reste avec moi, mon Dieu, maintenant et à chaque instant. Amen. Seigneur, il y a des jours où tout semble calme à l'extérieur, mais à l'intérieur, il y a des vagues qui tentent de noyer l'espérance, des vagues qui murmurent de vieilles peurs, des insécurités que je croyais avoir déjà surmontées. Mais aujourd'hui, je choisis la foi. Pas cette foi qui dépend des circonstances, pas la foi qui a besoin de voir pour croire, mais cette foi qui s'accroche à tes promesses, cette foi qui survit même quand tout vacille. Car je sais, tu ne m'as pas promis l'absence de combat, mais ta présence dans chacun d'eux, et cela change tout. Comme le dit ta parole, je vous ai dit ces choses, afin que vous ayez la paix en moi. Dans le monde vous aurez des tribulations, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Jean 16, 33. Oui, Seigneur, tu as vaincu, et c'est pourquoi je peux continuer, même lorsque la douleur insiste, même lorsque les réponses tardent, même lorsque les prières semblent résonner dans le vide. Mais elles ne résonnent pas dans le vide. Je le sais, tu entends tout, même ce que je n'arrive pas à dire, même les larmes que personne ne voit. Tu les recueilles toutes. Et je me rappelle ta promesse dans Romains, ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni le présent, ni l'avenir, ni aucune puissance, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ, notre Seigneur. Romains 8, 38, 39. Rien ne peut me séparer de toi, rien. Ni les jours sombres, ni les vallées profondes, ni les silences prolongés. Ta présence est constante. Ta fidélité ne dépend pas de ce que je ressens. Ta parole ne faillit jamais. Et même lorsque la peur voudra me faire croire qu'il n'y a pas d'issue, je me souviendrai. Tu as ouvert la mer pour ton peuple. Tu as fait tomber la manne du ciel. Tu as fermé la gueule des lions. Tu as ressuscité des morts. Tu as calmé la tempête d'un seul mot. Et encore aujourd'hui, tu fais des miracles au plus profond de l'âme. Alors je ne me rendrai pas au désespoir, je me rendrai à toi. Donne-moi, Seigneur, le courage d'attendre, le courage de croire quand tout dit le contraire, le courage de rester ferme, même les yeux pleins de larmes. Tu es mon rocher, tu es ma tour fortifiée, tu es le bouclier qui me protège aux jours mauvais. Et même si ce jour est difficile, je sais qu'il y a un but plus grand. Même si je ne comprends pas maintenant, un jour, tout prendra sens, car tes voies sont plus hautes que les miennes. Tes pensées me rejoignent là où moi-même je n'arrive pas. Ravive en moi aujourd'hui une espérance vivante, pas une espérance fragile de celle qui attend par hasard, mais une espérance ferme de celui qui croit au Dieu fidèle. Car je crois que les pleurs peuvent durer une nuit, mais la joie vient le matin. Psaume 35. Je crois que ceux qui sèment avec larmes moissonneront avec chant d'allégresse. Psaume 126, 5. Je crois que je verrai encore la bonté du Seigneur sur la terre des vivants. Psaume 27, 13. Et même si mon âme crie, tout est perdu, ton esprit murmure, ce n'est pas encore la fin. Alors je continue, non parce que j'ai des forces, mais parce que tu es ma force, non parce que je vois tout le chemin, mais parce que je sais que tu es au contrôle. Seigneur, garde ma foi, que je ne m'habitue jamais à vivre sans confiance, que je ne laisse pas la douleur endurcir mon cœur, que je ne doute
jamais de ton amour pour moi, même lorsque les circonstances disent le contraire, et que la certitude de la vie éternelle, de ta promesse d'essuyer un jour toute larme de nos yeux, m'accompagne aujourd'hui comme un baume invisible. Après tout, nous ne vivons pas seulement pour ce monde, il y a une gloire réservée, il y a des retrouvailles, il y a une éternité préparée pour ceux qui persévèrent, et cela suffit pour que je continue avec foi, avec fermeté, en espérant, en croyant, en aimant, en te faisant confiance, car ton amour ne faillit pas, et ta promesse ne ment jamais. Amen. Seigneur, en terminant cette prière, je ne clôt pas un moment, je consacre une journée entière. Je te consacre ce jour dans son intégralité. Depuis les premiers rayons du soleil jusqu'à la tombée de la nuit, depuis les premières pensées jusqu'au dernier soupir avant de dormir. Tout est à toi. Je veux commencer avec ton nom sur mes lèvres et finir avec ton amour dans mon cœur. Pas seulement marcher comme quelqu'un qui respire, mais vivre comme quelqu'un qui croit. Aujourd'hui, je me livre tout entier. Pas seulement les parties belles, celles que je maîtrise déjà, mais aussi les endroits désordonnés de mon être. Mes fautes qui me font encore honte, mes blessures cachées, mon combat secret contre tout ce qui m'éloigne encore de toi. Père, rien en moi ne t'est caché. Tu me connais parfaitement, et pourtant, tu m'aimes. Pas d'un amour d'occasion, mais d'un amour éternel, ferme et rédempteur. Comme le dit ta parole, je t'aime d'un amour éternel. C'est pourquoi je t'attire avec bonté. Jérémie 31:3. Et c'est cet amour qui me soutient. Je ne suis pas fort par moi-même. Je suis fort parce que je t'appartiens. Je suis fort parce que je suis aimé. C'est pourquoi, en cet instant, je déclare: prends mes mains pour qu'elles construisent et non détruisent. Prends mon esprit pour qu'il ne se perde pas dans la peur. Prends ma voix pour qu'elle proclame l'espérance. Prends mes pieds pour qu'ils ne dévient ni ne tremblent. Et si aujourd'hui est un jour ordinaire, que je te rencontre dans l'ordinaire. Et s'il est difficile, que je n'oublie pas qui tu es. Ne permets pas que je vive par automatisme. Rends-moi sensible à ton esprit. Rends-moi disponible pour servir. Rends-moi conscient de l'éternité qui bat dans chaque choix. Aujourd'hui, Seigneur, je ne veux pas seulement accomplir des tâches. Je veux être la présence vivante de ton amour, là où je serai. Sur mon lieu de travail, que j'apporte la paix. Dans ma maison, que je sois tendresse et fermeté. Parmi les inconnus, que je sois accueil. Et lorsque je serai seul, que je sente ta présence à mes côtés. Ne me laisse pas oublier. Je suis ton temple. Je suis un vase façonné par tes mains. Et même fissuré, je peux encore contenir ta gloire. Que, en ce jour, je vive les yeux fixés sur toi et le cœur disposé à apprendre, à pardonner, à recommencer, à croire à nouveau. Car je sais, tu es en train de me transformer, jour après jour, avec patience et grâce. Tu retires ce qui ne te glorifie pas et fais fleurir ce qui reflète ton royaume. Et si à un moment je faiblis, si la fatigue m'envahit, si le doute cherche à grandir, rappelle-moi, Seigneur, que je suis une œuvre en cours et que l'œuvre commencée par toi en moi, tu l'achèveras jusqu'à la fin. Philippiens chapitre 6. Oui, je le crois. Je crois que je ne suis pas seul. Je crois que chaque prière monte vers toi. Je crois que chaque larme est vue. Je crois que chaque pas de foi, même minuscule, a du prix à tes yeux. C'est pourquoi je continue. Non parce que tout est résolu, mais parce que j'ai confiance en celui qui me conduit. Et à la fin de cette journée, lorsque je me retournerai, je veux pouvoir dire: c'était Dieu, c'était lui dans chaque détail, c'était lui en moi. Amen. Aujourd'hui n'est pas un jour comme les autres, c'est un présent consacré. Vis avec intention, marche avec foi, aime avec courage, car là où Dieu habite, rien n'est vain.